ană lĕ mơ̆k lĕ breakfast, ñu lĕ Jrai ta ti tơngan Jrai. Mơguah adơi, adơi mơguah. Ti Jrai ta anŭn juăt hmâo anŭn lĕ huă sa mơguah lĕ. Mi đôč hmâo breakfast, hmâo lunch, hmâo anai. Hmâo Jrai ta hmâo mơ̆n ta hlâo tơ anŭn mă bruă tơlơi. Hmâo kơ hmâo čư̆ jĕ mi, huă sa, huă sa, Tơdah tlăp nao pơ čar pơ Mi Win đôč anai. Kăp ngă khŭk pơ ta. Djơ̆, djơ̆, ih laĭ djơ̆. Ƀing nao kơ pơthâo anŭn khŭk. Yeah, djơ̆ lah, ih laĭ lah. Sa ŏm ñăm đôč anai, sa anŭn. Are you guys setting up the fire? The fire. Note card or whatever you wanna call them, and a pencil. So when you guys have them, I want you guys to write out your fear. Write it down. Like, what are you afraid of? Write out your fear. Yeah. What are you afraid of? Like, just write it out. You can put your name, or if you don't want to, if something is sensitive to you, you don't have to put your name. But just write out, huh? Huĭ mŏ kơ čih pĭ. Huĭ nao kơ lĕ. Sa mĕ, sa mĕ. Pŏk kơ huĭ. No, here, get a darker color. Huĭ anai. Màu tăm. Huĭ anai, huĭ anai klă. Čih wă, čih kăt nă. Huĭ anai. No English? No English? Okay. Well, if they write in Vietnamese, I mean, in Jrai to read English. No, I will let you translate it, okay? Hey, we know Jrai too. You guys good? They need to learn language too. We know Jrai too. What? I plan and it does not work out. Okay. Oh, sorry, I'm trying my best to read some of the handwriting. Love and self-control. So let's try it again. But the Spirit, one, two, three. But the Spirit of God give us, does not make us timid, but give us power, love, and self-discipline. So what book? We talk about Timothy, right? Who said that? What is he? What is his personality? What kind of person is he? Is he introvert or extrovert? He's introvert. So who is introvert over here? The other side of the lake, he said he would come later. He stayed there to tell everyone they could go home. After Jesus said goodbye to people, he went up to the hill by himself to pray. It was late and he was there alone. But this time the boat was already, what, a long way from the shore. Since the wind was blowing against it, the boat was having trouble because of the waves. The waves. Between 3 and 6 o'clock in the morning, Jesus followed Jesus follower with The nature is just seeing the sunrise. Just admiring the beauty, God. I'm just in awe of it. Lord, I just want to thank you so much, God. Lord, for even though we're not at church, that we can still fellowship outside of it and still be on some of the message, God. I just pray that we step more into our faith and less Anai ba kơ gŭ hnă ƀŏk mơ̆ng anai dơ̆ng, mơnuih djai sĭ. Prăp kơ hnă ƀŏk djai ñu. Blah wơ̆t lĕ pơ anih mơdŏ dih. Ba biă ñu. Ƀăt kơ 3-4 mơnit mơ̆n dah ƀăt. Kơ čăm tua tih anŭn, anai. Čăm tua. I should have brought my other one. You should have brought the other one. Ƀơ̆ng čua mơ̆ng wah. Anai, mă pŭ anai. Sĭt bah anai mơ̆n. Yua ta kơ tal anai, ta lui anai wai lah, yua sĭt lah. Ba ƀing čơđai sang jơnum mơi rai hui, sa tŏk anai wơ̆t. Hui dih phara phara mơ̆n. Sĭt anai rai pơ yua sĭt, sĭt anai. Yua sĭt anai tai, hlâo wơ̆t mơ̆n bĕ. Čal kơ dŏ, yua ba kơ dŏ. Čang tĭng ta ƀuh hă, rai anai. Mi, mơ̆ng lăp brơi yơh, mă kê brơi lăng yơh. Čang tĭng ta lăng. Djă, kơ dua mơ̆ng, bơhơ̆n djă anai. Lŏm krơh ju, dŏ kơ djă, ƀu mă krơh, ƀu dưi ôh. Djă mă kơ ta. Anai ƀuh krep ƀai hăng yua sĭt anai. Anai lăm, anai lăm rơjuh anai. Kơ Andy, kơ Daily anai. Lăng anai, lăng anai, yang hrơi biă ră. Čap mơguah anai, dŭ abih tơ yơh, kơ mơnơ̆ng mơ̆. Hă? Anai djă, anai pơ anai anŭn hmâo camping hmâo djă soh. Ƀơi phŏk ñu hmâo gŏk djă yơh, ƀơi phŏk ñu hmâo gŏk djă. Pă hơget hmâo hă djă anai hă? Pơ anai anŭn thŭng djah ñu yơh. Kơ tlĕ mơ̆n ñu tơ pioh thŭng djah mơ̆n tal mi. Tih sat anai tơ tlĕ yơh tih yơh. Kơ anăp anai sat ƀing hmơi, kơ hlot anai sat hmơi. Hă? Anai sang djă mơ̆n kơ tlĕ, hmâo sang djă mơ̆n anai. Kơ anai, kăm ta anai jơm tal ƀăng anai pơ lơ. Tal mi kơ tlĕ ƀu brơi lĕ tlăm yơh. Kơ djah kơ pioh mthŭk mơ̆n, pô ñu tŏ mơ̆n. Ñu kăm ta anai gŭ teh mi yơh tơ. Ƀing gơmơi kơ anai yơh. Tih ƀing mi soh, anŭn ñu. Tơm ta ñu hơđăp đôl sat ñu ngă tơ. Ñu pĕk ñu prŏk đôl sat ñu. Actually, Before that, I wanted to add on about Timothy, because when Timothy, he received this letter, it was from Paul, right? Paul, he was, please save us. We will drown. Jesus answered, "Why are you afraid? You don't have enough faith." Then he stood up and gave a command to the wind and the water. The wind stopped and the lake became very calm. The men were amazed, and they said, "What kind of man is this? Even the wind and" Yeah, we can pray at the same time, and after it's done, if you wanna, can you pray us? Yeah. Yeah, at the end. All right. All right, you guys can go ahead and pray. We're praying at the same time. Ga anai, ga anai hơi anai. Čar Mi anai đơl ja si anai, ñu ngă sang ja soh yơh, mă wơ̆ng jơlan ngă lơkai mơ̆n. Hmâo pah prăk ơ sang ja mă mŭt đơi đơi. Či ngă pah prăk anŭn ană lu anŭn ngă kơ hlơi hơget yơh. Lu anih ană pơtih ñu ngă kơ taih ƀiă hơbôh sang ja, taih ƀiă hơbôh sang ja anŭn kơ 300 met, 400 met hơbôh sang ja ñu ngă anŭn. Ta mŭt tự do yơh wơ̆ng sang sang hơget hmâo pah prăk. Kơ mŭt pah prăk anŭn ană kơ ƀu mŭt ôh lah. Yơh ngă ča wơ̆ng jơlan yơh, wơ̆ng pôp yơh.